Enw i di Mirain Llwyd Roberts a nes i astudio seicoleg ym Mhrifysgol Bangor rhwng 2014 a 2017 ac yna gwneud gradd meistr yn yr Ysgol Gwyddorau Iechyd rhwng 2019 a 2019. Ers Awst 2019, dwi'n gweithio i Gyngor Gwynedd fel cydlynydd Pontio'r Cenedlaethau. Yn syml, mae'n golygu dod â pobl o bob oed at ei gilydd er buddion pawb sydd ynghlwm efo'r prosiect. Nes i ddewis astudio trwy gyfrwng y Gymraeg am fy mod i wedi cwblhau fy addysg i gyd trwy gyfrwng y Gymraeg cyn mynd i'r brifysgol. O'n i'n meddwl fod y naid o lefel A i'r brifysgol yn ddigon mawr heb newid iaith fy addysg hefyd. O'n i hefyd o ymweld efo y brifysgol ar ddiwrnodau agored yn ymwybodol iawn fod y gefnogaeth Gymraeg yna ar gael yn yr ysgol seicoleg ac felly o'n i'n gwybod fod o'r dewis cywir i mi. Ges i lawer iawn o gefnogaeth trwy wneud fy nghwrs trwy gyfrwng y Gymraeg, gan fy nhiwtor personol, gan fy nhiwtor traethawd hir, a hefyd gan sawl darlithydd yn yr ysgol seicoleg. Hefyd gan y Coleg Cymraeg Cenedlaethol, a hefyd roedd yr ysgol seicoleg yn galluogi i mi gyflwyno fy ngwaith trwy gyfrwng y Gymraeg mewn modiwledd yn cael ei dysgu'n Saesneg. Felly roedden nhw'n cyfieithu'r traethawd yn lle fy mod i yn dryglo ac yn ei chael hi'n anoddach yn gwneud y gwaith yn Saesneg yn y lle cyntaf. Os fyswn i'n mynd yn ôl i 2014 lle o'n i'n dewis i astudio trwy gyfrwng y Gymraeg neu'r Saesneg, yn sicr y Gymraeg swn i'n dewis eto. Drwy astudio trwy gyfrwng y Gymraeg, yn naturiol mae rhywun yn mynd yn hyderus yn yr iaith Saesneg a'r Gymraeg yn ei pwnc. Gan fod llawer iawn o'r darllen yn Saesneg ac wedyn ein bod ni'n cael y darlithoedd neu y cynnwys yn Gymraeg, mae o'n galluogi ni fod yn hyderus yn ein maes priodol yn ddwyieithog, a dwi'n meddwl bod hynny yn rhywbeth hanfodol ac yn rhywbeth hefyd sydd yn unigryw iawn drwy allu siarad Cymraeg. Mae o'n rhywbeth i'w gynnig i bob un gyrfa da ni'n dewis i wneud. Mae'r cyfle i astudio trwy gyfrwng y Gymraeg yn sicr wedi'n helpu i ar gyfer yng ngyrfa i. Drwy weithio yng Ngwynedd sy'n sir Gymraeg iawn, mae y gallu i ysgrifennu'n Gymraeg a siarad yn Gymraeg yn hyderus wedi bod yn fuddiol iawn i mi. A mae diolch mawr i hynny am y cyfleoedd ges i yn ystod fy ngradd a fy ngradd meistr ym Mhrifysgol Bangor.